Wat bedeit et doheem a Quarantän ze sinn? D'Quarantän gëtt bei Persounen applizéiert, déi enke Kontakt mat enger Persoun haten, déi positiv op Covid 19 getest gouf. Dat heescht méi ewéi eng Véierel Stonn ouni Mask an op manner wéi zwee Meter vis-à-vis vun hir gewiescht sinn oder en ongeschützte Kierperkontakt haten. Dës Persoune musse wärend 7 Deeg doheem bleiwen, vun deem Dag un, wou si fir d'lescht Kontakt mat der positiv getester Persoun haten. D'Gesondheetsdirektioun stellt eng Ordonnance de quarantaine aus, déi als Certificat fir d'Aarbecht gëllt. An der Quarantän muss all ongeschützte Kontakt mat anere Persounen evitéiert ginn. Ab dem sechsten Dag soll si sech, nodeems se eng Ordonnance geschéckt krut, an engem selwer gewielte Laboratoire teste loossen. Wann deen negativ ass, hält d'Quarantän d'office op. Déi 7 Deeg no der Quarantän muss déi Persoun sech selwer iwwerwaachen an eng Mask droen, soubal se mat anere Persounen zesummen ass. Wa Symptomer optrieden, muss si direkt en neien Test man a sech auto-isoléieren. Sech net un eng Quarantänsmoossnam ze halen, gëtt mat enger Amende bestrooft.